Right now I'm with Jens. የምትመለከቷቸው እንግዲህ ጄንስ ይባላሉ MTN ለተባለው ግዙፍ የቴሌኮም ኩባንያ ዋና የሥራ ሂደት ኃላፊ ናቸው MTNን ልዩ የሚያደርገው በዚህ በአፍሪካ ተመስርቶ እዚሁ ያበበ መሆኑ ነው እንግዲህ የስልክ ገበያው እየሰፋ ሲሄድ ይስተዋላል በዚያው መጠን ተፎካካሪ ኩባንያዎችም ተበራክተዋል በሀገራችን ደግሞ የቴሌኮም ዘርፍን ወደ ግል ኩባንያዎች ሊዛወር መሆኑን እየሰማን ነው ይህ ደግሞ ለኢትዮጵያ አዲስ ነው በስንት የአፍሪካ ሀገራት ውስጥ ነው የምትሰሩት we are extremely excited about Ethiopia it's በኢትዮጵያ ዙሪያ በእኛ ዘንድ ሰፊ ተነሳሽነት አለ የቴሌኮም ዘርፍን ክፍት ከማድረግ አንፃር ኢትዮጵያ ድንግል ምድር ናት ማለት ይቻላል ሀገሪቱ ግዙፍና ባለብዙ ህዝብ መሆኗ በእጅጉ ሳቢ ነው እኛ ደግሞ ስራችን ሁሉ በአፍሪካ ብቻ የተወሰነ እንደሆነ ኢትዮጵያ የአፍሪካ ሀገር መሆኑ በራሱ ተመራጭ ያደርጋታል በኢትዮጵያ ያለን እቅድ የቴሌኮም ዘርፉን ከፋይናንስ ጋር ማጣመር ነው አሁን በተለያዩ የአፍሪካ ሀገራት ኢኮኖሚውን የሚዘውረው የአይሲቲ ዘርፍ ነው እናም እኛም የአይሲቲ ዘርፍ ከፋይናንስ ጋር ያለውን ግንኙነት የማጠናከር ግብ አለን በዚህም በእጅጉ ደስተኞች ነን That's awesome. Just curious, how many countries do you operate in Africa? We operate overall in 21 countries. በጠቅላላ በ21 ሀገራት ውስጥ እንሰራለን ከነዚህም ውስጥ አምስቱ በመካከለኛው ምስራቅ የሚገኙ ናቸው የተቀሩት ደግሞ የአፍሪካ ሀገራት ናቸው 240 ሚሊዮን የሚጠጉ ደንበኞች አሉን ኔትወርካችን የአፍሪካን ግማሽ ይሸፍናል የኔትወርክ ሽፋናችን በስፋት ከአፍሪካ አንደኛ ነው በተለያዩ የአፍሪካ ማዕዘናት የመስራት ልምዳችን የተረቃ ነው በምዕራብ በምስራቅ በሰሜን እንዲሁም መነሻችን በሆነው ደቡባዊ አፍሪካ እንገኛለን Okay, so another question, because again this is very exciting. ሌላ ጥያቄ አለ እንግዲህ የሀገራችን የቴሌኮም ዘርፍ ለግል ኩባንያዎች ክፍት መደረጉ ይታወቃል ስለዚህ እንደናንተ ሁሉ ሌሎችም ኩባንያዎች ወደ ኢትዮጵያ ለመግባት ማቀዳቸው አይቀርም ታዲያ MTN ከሌሎች በተለየ ምን አዲስ ነገር ይዞ ለመጣት አቅዷል ደግሞም ከኢትዮ ቴሌኮም ኩባንያ ጋር በጥምረት የምትሰሩ ከሆነ የምትጨምሩት አዲስ ሴት ምንድነው ቅድም ፋይናንስና ICT ማገናኘት ያሉኝንም ቢያብራሩ the nation's telco provider so what is that unique value you kind of mentioned earlier digital financial inclusion but can you elaborate a little bit? It's really listen we look at ourselves as a digital operator. እኛ የዲጂታል ኦፕሬተር ኩባንያ ነን እናም የተለመደውን የቴሌኮም ስራ መስራታችን አይቀርም ነገር ግን እኛ ሶስት መሰረቶች ናቸው ያሉን ቴሌኮም ፋይናንስ እና ዲጂታል እኛ ልዩ የሚያደርገን በሌሎች ሀገራት የጋራ ኔትወርክ መስመር በሚዘረጋባቸው አካባቢዎች አገልግሎት መስጠታችን ነው በመንሰራባቸው ቦታዎች ሁሉ የራሳችን የዲጂታል የሚዲያ የመልእክት አገልግሎቶችን እናሟላለን በፋይናንስ ደግሞ ሞሞ በተባለ የሞባይል ገንዘብ 30 ሚሊዮን የሚጠጉ ደንበኞች ተጠቃሚ ናቸው በቴሌኮም መደላደል ላይ ተመስርተን የዲጂታልና ፋይናንስ ዘርፋችንን መዳሰስ መለያችን ነው በተጨማሪም የምንገባበትን ሀገር ሁኔታ ያያየን ለዚህ ሀገር የሚሆኑ ፈጠራዎችን እናመነጫለን ለምሳሌ በአፍሪካ የገጠሩ ኔትወርክ ሽፋን በእጅጉ ወሳኝ ነው and we are really trying to innovate with an eye on the type of markets we serve. Let me give you an example. So in Africa, rural coverage matters. A lot of operators don't really go into the countryside. If you look at Ethiopia in particular, still about 80% of the population lives in አብዛኞቹ የቴሌኮም ኩባንያዎች ወደ ገጠር መዝለቁን አይመርጡም ኢትዮጵያን ስናይ ደግሞ 80% የሚሆነው ህዝቧ በገጠር የሚኖር ነው በአለም ከተሞች ካልተስፋፋባቸው ሀገራት አንዷም ናት እኛ ደግሞ ቴሌኮምን ለገጠር በማዳረስ ቀዳሚዎች ነን በዚህ ዙሪያ ከፌስቡክ ጋር ሳይቀር በመተባበር ሰርተናል ርካሽ የቴሌኮም አገልግሎት ለገጠሩ ማህበረሰብ ማድረስም አላማችን ነው Awesome. That was going to be my next question. Good job that one. ቀጣዩ ጥያቄ እሱ ነበር ቀድመው ስለመለሱልኝ አመሰግናለሁ በጣም ጥሩ ይህ ጥያቄ ለሌሎች ኩባንያዎችም ጠይቄያለሁ እንግዲህ እርሶንም ልጠይቅዎት የቴሌኮም አገልግሎቱ እንዳለ ሆኖ የአገልግሎቱ ዋጋም ወሳኝ ነው So can you give me like do you have best practices and then past success stories that you kind of solve this kind of issue in kind of last mile solution because another challenge is connectivity and power are not mutually exclusive. Yes. If you don't have one, you don't have the other one. And maybe if you don't have power, you don't have connectivity. Yeah. So do you have that bottom-up innovation package that can serve off-grid communities? And can you give me a success story that you were able to do? I'd love to share some examples. So one of the countries we operate in is Zambia. Oh, በጣም እንጂ ከምንሰራባቸው ሀገራት አንዷ ዛምቢያ ናት በዚህች ሀገር
ህዝቡ በእጅጉ ተራርቆ ነው የሚኖረው። ሀገሪቱ ሰፊ የምትባል ናት፣ የኢትዮጵያን ግማሽ ታክላለች። ነገር ግን የህዝብ ቁጥሯ ከ15 ሚሊዮን አይበልጥም። አብዛኛው ማህበረሰብ የሚኖረው በገጠራማ አካባቢ ነው። እኛ ደግሞ በመቶዎቹ የሚቆጠር የገጠር ጣቢያዎችን አቋቁመን ማህበረሰቡን እያገለገልን ነው። እነዚህ አካባቢዎች የኤሌክትሪክ መስመር የላቸውም። ይህ ለኛ አዲስ አይደለም። እኔ ከማስተዳድራቸው አካባቢዎች እንኳን 80% የሚሆኑት የኤሌክትሪክ ኃይል የላቸውም። ለእነዚህ አካባቢዎች እንደ የፀሐይ ብርሃን ኃይል፣ ባትሪ፣ የናፍጣ ጄኔሬተር ያሉ መንገዶችን መጠቀም ያስፈልጋል። እነዚህን ለማቅረብ ደግሞ ከተለያዩ አጋር ኩባንያዎች ጋር እንሰራለን። ይህንን አሰራር ዘላቂ ለማድረግ ግን ትኩረታችንን ወደ ፀሐይ ብርሃን ኃይል እያደረግን ሲሆን ሶላር ሃይብሪድ የተባለ ማሽንን እንጠቀማለን። ይህ ማሽን የፀሐይ ብርሃን ኃይልን ከባትሪ ኃይል ጋር ያጣምራል። ስለዚህ ሌሊትም ቀንም መስራት ይቻላል ማለት ነው። which is completely independent of the grid and can run 24 hours a day. Awesome. So the next question that I have asked all the players, just to be fair, and I'm going to ask it here as well. Connectivity is one thing and affordability. እስካሁን ስለ አገልግሎቱ ካወራን ዘንዳ የኤምቲኤን አገልግሎቶች ዋጋ ምን ያህል ተመጣጣኝ ነው? ኢትዮጵያ የቴሌኮም አገልግሎት በእጅጉ ውድ ስለሆነ ማለት ነው። So how affordable MTN would be for Ethiopian market, because right now Ethiopia is one of the most expensive country for connectivity. Well, it is a single operator market, so you would expect it to be expensive. Listen, if you look across the group, we typically charge. ያው በኢትዮጵያ አንድ የቴሌኮም ኩባንያ ብቻ ስለሆነ ያለው ዋጋው መወደዱ አያስደንቅም። በእኛ በኩል ለ1 ጊጋባይት ኢንተርኔት የምናስከፍለው ከ2 የአሜሪካን ዶላር በታች ነው። ይህ ደግሞ በዓለም አቀፍ ደረጃ ጥሩ የሚባል ዋጋ ነው። በተለይ በኢትዮጵያ 1/3 ህዝብ ብቻ ነው ዲጂታል አገልግሎት የሚጠቀመው። ተጠቃሚው እየጨመረ ሲሄድ ዋጋውም ደግሞ የባሱኑ ይቀንሳል። በእኛ ኢንዱስትሪ ተጠቃሚው ሲበዛ ዋጋውን ለመቀነስ ይቀላል። በእርግጥ ወደ ተግባር ሲመጣ ሁኔታው ትንሽ ውስብስብ ነው። ከገበያ ይለያያል። ለምሳሌ ለስራው የሚሆኑ መሳሪያዎችን ለማስገባት መንግስት ሁኔታዎችን ሊያመቻች ይገባል። ነገር ግን በሄድንባቸው ሀገራት ሁሉ ውጤታማ ነን ማለት እንችላለን። Spectrum availability, you certainly need a conducive investment regime that allows you to import the equipment at reasonable cost. ደግሞ የምንሰራባቸው አብዛኞቹ ሀገራት ዝቅተኛ ገቢ ያላቸው ናቸው። ስለዚህ የህዝብ አማካይ ወርሃዊ ገቢ ከ$100 በታች በሆነበት ሀገር መስራት ለኛ አዲስ አይደለም። የኛን አገልግሎት ለማግኘት አንድ ተጠቃሚ በአማካይ በወር $4 ቢያወጣ ነው። በዚህ ዋጋ የኢንተርኔት፣ የስልክ፣ የፋይናንስ እና ሌሎች አገልግሎቶችን ማግኘት ይቻላል። ስለዚህ የኛ አገልግሎት ዋጋው ተመጣጣኝ ከመሆኑ በተጨማሪ ለአብዛኛው ህዝብ ተደራሽ ነው ማለት ይቻላል። And we operate across the footprint with, we call that ARPUs, the average revenue per user is about $4. And you get a complete service, a data service, a voice service, financial services for that kind of money. So I would argue that is super affordable. And I think that will be addressable for the vast majority of the Ethiopian population in due course. Thank you so much, and all the best. Good luck. Thank you very much. Thank you. Good meeting you. Thank Thanks. you. And now I'm here with Adrian, the host of this event. እኚህ ደግሞ አድሪያን ይባላሉ። የዚህ የአፍሪካ ዲጂታል ኢኖቬሽን ጉባኤ አዘጋጅ ናቸው። እንዲሁም ኤክስቴንሲያ የተባለው የቴሌኮም ኩባንያ ዋና የስራ ሂደት ኃላፊ ናቸው። እሺ፣ ለቃለ መጠይቁ ስለመጡ አመሰግናለሁ። በመጀመሪያ ኤክስቴንሲያን ቢያስተዋውቁንና የዚህን ዓመት ጉባኤ የተለየ የሚያደርገው ምንድን ነው? This one unique, and just tell us a little bit about your company as well. Of course. Well, Extensia, just a brief background, we've been organizing. በሚገባ የኤክስቴንሲያ ኩባንያ ይህን ጉባኤ ሲያዘጋጅ 17 ዓመት ሆኖታል። የጉባኤው ዓላማ የቴሌኮም ኢንዱስትሪው ያለበትን አያያዝ በማጥናትና ቀጣይ የልማት አቅጣጫዎችን በማስቀመጥ ሀገራትና ኩባንያዎችን ማገዝ ነው። What needs to be done for countries and companies to achieve those next objectives. በዚህ ዓመት መንግስታዊ አጀንዳዎች የሚል መሪ ርዕስ ነው ያዝነው። በአፍሪካ በአይሲቲ አገልግሎታቸው ዝቅተኛ ደረጃ ላይ የሚገኙ በርካታ ሀገራት አሉ። በዘንድሮ ጉባኤ የአፍሪካ መንግስታት የአይሲቲ ልማትን እንዴት ሊያፋጥኑ ይችላሉ የሚለውን እየዳሰስን ነው። የ2030 ሚሊኒየም ግቦችንም ከግምት ውስጥ በማስገባት ማለት ነው። So the agenda looks at how can the governments in those countries accelerate that development as they look towards the 2030 Millennium Development objectives that a lot of countries are looking to achieve.
እንግዲህ አይሲቲ የልማት መሰረት ነው። በጉባኤውም መንግስታት በአይሲቲው ዘርፍ የግል ኩባንያዎችንና ኢንቨስተሮችን ማሳተፍ ይችላሉ የሚለው ርዕስ እየተዳሰሰ ነው። And so the summit is looking at how governments can engage the operators, the service providers, the infrastructure providers, the investors to support the acceleration of their national. You brought up a really great point about, እንግዲህ ይህ ጉባኤ በአዲስ አበባ ሲካሄድ ለአራተኛ ጊዜ በአፍሪካ ደግሞ ለ17ኛ ጊዜ እንደመሆኑ በዚህና በኩባንያው ዙሪያ አንዳንድ ነገሮች ቢሉን እንግዲህ የአፍሪካ ሀገራት በአይሲቲ ዘርፍ ያሉበትን ዝቅተኛ ደረጃ አንስተዋል። ኢትዮጵያም እንደዚሁ በማንኛውም መመዘኛ ዝቅተኛ ደረጃ ላይ ትገኛለች። እናም ጉባኤው ጊዜውን የጠበቀ ነው። በአሁኑ ወቅት በሀገራችን ባንድ ኩባንያ ተይዞ የነበረው የቴሌኮም ኢንዱስትሪ ለግል ኩባንያዎች ክፍት በመሆን ሂደት ላይ ይገኛል። በዚህ ምን ተሰማዎት? ለወደፊቱስ ይህ እርምጃ ምን ውጤቶችን ያስገኛል ብለው ያስባሉ? What do you foresee to come out from this movement now? So we've, as you said, we've organized this event 4 times in Ethiopia. ቀደም ሲል እንዳልከው ይህን ጉባኤ በኢትዮጵያ 4 ጊዜ አዘጋጅተናል። የመጀመሪያውን የአዲስ አበባ ጉባኤ ያዘጋጀነው እንደ ኤሮፓያን አቆጣጠር በ2012 ነበር። ከዚያ ጊዜ ጀምሮ ብዙ ለውጦችን ያየነው። ለኛ እንደሚገባን የቴሌኮም ዘርፉ በመንግስት እጅ የቆየው የግል ኩባንያዎች ትኩረት የሚያደርጉት በከተሞች አካባቢ ብቻ ነው በሚል ሐሳብ ነው። Prone to developing the commercial areas, and the government in Ethiopia has always been focused on supporting the socio-economic development and covering areas that are not. የኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ ምንጊዜም ዓላማው ፈጣን ልማትን ማረጋገጥና የገጠር አካባቢዎችን በቴሌኮምም ሆነ በሌላ የልማት መስክ ተደራሽ ማድረግ ነው። እውነታው ግን በፍትሃዊ ውድድር ላይ የተመሰረተ ገበያ ፈጣን ልማትን ያረጋግጣል፣ የውጭ ኢንቨስትመንትንም ይስባል። የኢኖቬሽንና ቴክኖሎጂ ሚኒስቴር የቴሌኮም ኢንዱስትሪውን ከተረከበ ወዲህ ከዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ጋር በሰፊው ተወያይቷል። በውጤቱም የቴሌኮም ዘርፍ ለግል ኩባንያዎች ክፍት የሚሆንበት አዋጅ ሊጸድቅ ተቃርቧል። አዋጁ ተግባር ላይ የሚውልበት ስትራቴጂ እየተቀረጸ መሆኑንም አውቃለሁ። It gave them an opportunity to engage with the international community. As you know, there's many things happening, and it's happening very fast. The proclamation is just going through Parliament now. They're looking already in parallel. ዓለም አቀፍ ኩባንያዎችም ኢትዮጵያን በከፍተኛ ተነሳሽነት ነው እየተመለከቷት የሚገኙት። ኢንቨስት ለማድረግ ማቀዳቸውን እናውቃለን። ይህም ኢትዮጵያ ከቴሌኮም አንፃር በእጅጉ ተፈላጊ መሆኑን ያመለክታል። እንደ የፋይናንስ ሚኒስትር ያሉ የመንግስት አካላትም ፍትሃዊ ውድድር ያለበትን ገበያ ለመፍጠር ከተረባረቡ ሀገሪቱ ተጠቃሚ ትሆናለች ብዬ አስባለሁ። And that's a sign in itself that Ethiopia presents a valuable opportunity to the industry, and you can be assured as a result of that, if the ministry, in the way that they're approaching this Ministry of Finance and all of the related departments, create that competitive environment, but a sustainably competitive environment. The ultimate winners will be the people of Ethiopia with improved connectivity and all of the benefits of that. Awesome. I asked the potential future service providers this question. ጥሩ ኢንቨስት ለማድረግ ላቀዱት ኩባንያዎች ያቀረብኩትን ጥያቄ ለእርሶም ላቀርብ ነው። ቀደም ሲል እንዳሉት በገጠር አካባቢዎች የቴሌኮም አገልግሎትን መስጠት ትርፋማ ላይሆን ይችላል። ለአገልግሎቱ የሚሆን መሰረተ ልማት መገንባቱ በራሱ ብዙ ወጪ የሚያስወጣ ሊሆን ይችላል። የመንግስት ኩባንያ ከሆነ ግን ትርፋማ ሆነም አልሆነም የቴሌኮም አገልግሎቶችን በገጠራማ አካባቢዎች ሊያስፋፋ ይችላል። ታዲያ የግል ኩባንያዎች እዚህ የሚመጡት ትርፍ ለማግኘት ከሆነ አገልግሎቱን እንዴት ሊያዳርሱት ይችላሉ? A national operator might be able to reach out to its citizens even though it might not be profitable. How can we strike that balance? Why they come here to make money. Of course, it's very understandable, and optimizing service for the users. I mean, it's a win-win situation. But in the process, what I've been advocating up to now, and I'm going to continue to do that, is that I don't want the digital divide to widen, because unless we are addressing the off-grid community, because Ethiopia is 80%. እኔ ሁሌም እንደምለው በገጠርና ከተማ መካከል ያለው የቴክኖሎጂ ልዩነት መስፋት የለበትም። በኢትዮጵያ ደግሞ ገጠሩ ይበዛል። ስለዚህ የእርሶ ኩባንያ ይህን እንዴት ይመለከተዋል? የመንግስት ድርሻስ ምን መሆን አለበት? Kind of potential issue, and then how do we strike a balance, and what should be the national operators or the government's position to cooperate and collaborate to make this happen? I don't want to say it's quite simple, because it isn't. Like you say, the commercial companies have shareholders that they have to. ሁኔታው በቀላሉ መፍትሄ የሚገኝለት ነው ለማለት አልችልም። ውስብስብ ነው።
የግል ኩባንያዎቹ ትርፍ ማግኘት አለባቸው። ነገር ግን የገጠር የቴሌኮም ኢንዱስትሪ በሚገባ ከተሰራበት ትርፋማ መሆን እንደሚችል በተደጋጋሚ ታይቷል። መንግስት ለግል ኩባንያዎች ፈቃድ ሲሰጥ አገልግሎታቸውን ለገጠር ተደራሽ እንዲያደርጉ የሚያስገድድ ስምምነት መፈራረም አለበት። Again, from the government's perspective, one of the things they could do to make sure it is done is it can be part of the license agreement. You don't get a license without agreeing to perform full coverage of the country. You can't only operate in the commercially viable areas. You can also, through a universal service fund, ዩኒቨርሳል ሰርቪስ ፈንድ በተባለ የአሜሪካ ተቋም በኩል የገጠር ቴሌኮምን ማልማት ይቻላል። ይህ የአሜሪካ ፈንድ በሌሎች ሀገራት ሲተገበር ውጤታማ ያልሆነባቸው ጊዜያት ነበሩ። ነገር ግን በአግባቡ ከተሰራ እርሱም ውጤታማ መሆን ይችላል። እኔ ያናገርኳቸው አንዳንድ የአፍሪካ የልማት ተቋማት ደግሞ ከስር ጀምሮ ማደጉ ትምህርት ለመቅሰም የተሻለ እድል እንደሚከፍት አስረድተውኛል። ኢትዮጵያ ደግሞ ይህን ለማድረግ ትልቅ እድል አላት። የኢትዮጵያ መንግስትም የግል ኩባንያዎቹ አገልግሎታቸውን በተለይም ለገጠር አካባቢዎች እንዲያደርሱ ማስገደድ አለበት። ይህም በረጅም ጊዜ ለኩባንያዎቹ ትርፍ ከማስገኘቱም በተጨማሪ ማህበረሰቡን በቴሌኮም የተሳሰረ እንዲሆን ያደርገዋል። Engaging with international community, the ITU, and with the other agencies that can guide them in the areas of development. They have the opportunity now to put that regulation in place. በተጨማሪ ለገጠራማ አካባቢዎች የቴሌኮም መሰረተ ልማቶችን በመገንባት የተሰማሩ ኩባንያዎችም አሉ። ስለዚህም ኩባንያዎቹ አገልግሎታቸውን በገጠራማ አካባቢዎች ላይ የሚያስፋፉበት እድል ከፍተኛ ነው። የመንግስት ቁጥጥር ሳይለየው ማለት ነው። But as the connectivity improves and the community can start to do things with that connectivity, then the ARPUs improve and the revenues improve, etc. And with developments in technology, it's now cheaper to connect those rural areas. There are infrastructure companies that have developed technology specifically around connecting rural areas. And with things like infrastructure sharing, those kind of policies that the government is looking into, there's an opportunity there to make it even more economically viable. So there are opportunities there that will enable this, and it can be enforced through regulatory and policy stipulations. That's my hope too. And Adrian, thank you so much for being here, and thank you for pulling off such a great event. Thank you very much. So it's a pleasure. Thank you. Thank you. Nice to see you.